tahu saya. Kayak gini. Kalau makan deh, Wanda. Penre ase. Iya, dari atas dulu. Sulusana Waterfall.